a poco te ganaste mi cariño, de a poco me mostraste tú el camino, de a poco me fuiste dando la vida, de a poco sanaste tu miseria, de a poco me mostraste. Casi llegando, estábamos ya más tranquilos, ya pasamos, ¿no es cierto? Esa vorágine, ojalá que no haya sido esa vorágine de compra, que ahora esté cansado y esté alegando que no tengo plata, que gasté tanto, que ya se rompieron los juguetes que compré, que mira que no los cuidan. Bueno, ojalá eso no pase porque no estuviste metido en esa vorágine de la compra, pues. Celebraste realmente lo que era el nacimiento de Jesús y ahora lo estás compartiendo. Estás compartiendo con tus hijos, con tu familia, con tu hermano, con tus primos, con tus sobrinos, con tus amigos. Estamos celebrando esa humildad de Jesús, que es lo único que hoy día nos sostiene. Y bueno, si fue de la otra forma, que nos sirva de experiencia para el próximo año, de no volver a cometer esos errores que vamos a ver, que ojalá no lo cometas, ¿ah? Sí, porque estamos disfrutando que vamos a ir. Eso que decíamos, que aquí estoy triste, ojalá no sea así, porque tú hoy día estás pensando en celebrar realmente el nacimiento de Jesús. Y no esa película que te pasaste recién de que voy a estar desesperado con deuda. Esa es una película que ojalá te haga reaccionar. Por algo vino esa película. Porque a lo mejor necesitamos vernos cómo estaríamos si nos dedicamos a la compra. No, pues, nosotros tenemos haciendo una Navidad diferente, porque tú eres la Navidad, ¿no es cierto? Bueno, y hoy día nos toca, ayer vimos que la música, que somos el regalo precioso, hoy día nos toca ser la tarjeta. La felicitación de Navidad eres tú. La tarjeta era ayer, que decía que está escrita con tus manitos. A lo mejor una hojita de papel, un monito que la escribiste tú, ¿te acuerdas? Ahora son las felicitaciones de la Navidad, eres tú. Cuando perdonas y restableces la paz, aunque sufras. Mira qué maravilla lo que estábamos hablando. La felicitación de Navidad eres tú. Cuando perdonas y restableces la paz, aunque sufras. No, que sufra el otro. Yo, para que haya paz, muchas veces tienes que dejar lo que te gusta. Tienes que sufrir por amor al Señor. El Señor sufrió por ti. ¿Por qué tú no vas a sufrir para que en tu alrededor haya paz? Al principio vas a sufrir y después va a ser natural y normal que dejes de hacer lo que a ti te gusta para que los demás estén contentos. Para que no haya problemas. Claro. Por eso dice la felicitación. Cada persona, cuando persona restablece la paz, aunque sufras, hermano querido, aunque veamos que esto no puede ser, que cómo es posible, que por qué, no. El Señor pensó siempre en ti, no en Él. ¿Por qué piensas siempre tú en ti y no en el que está a tu lado? Ah, buena pregunta que nos hacemos, Bueno, y aquí tiene algo que ver esta palabra, para que me ayude a tener paz. Y mira, aquí en Lucas 6, el subtítulo dice, contra la hipocresía. No juzguen y Dios no los juzgará. No condenen y Dios no los condenará. Perdonen y Dios los perdonará. Palabra de amor, palabra que me guía. No juzgar. Si no quieres que te juzguen, ¿por qué me juzgan al tiro si no saben la verdad? No saben todo. Bueno, ¿y tú cómo eres? Tú cuando juzgas, ¿tienes todas las versiones ahí? ¿Le has preguntado a la persona para la cual tú estás juzgando si lo que dijeron o lo que te dicen
¿Es cierto o no? Antes tienes que saber ambas partes y después tomarte un juicio. Pero nosotros no tomamos partido al tiro. Por lo que me vinieron a contar y me quedo con eso. No. Nunca, nunca, hermano, hermano querido, siempre. Primero parar ese chisme, primero parar eso. Mira, si no está la persona, para. Y primero voy a conversar con ella y vamos a ver si es cierto o no es cierto. Así que, hermano, hermano querido, hoy día pidámosle al Señor, ayúdame, Señor, a no juzgar, a ser fiel como tú en el amor y en el amor. Tus ojos sobre mi vida, si pones tus ojos sobre mi vida, si pones tus ojos sobre mi vida, tan solo una cosa quiero pedirte. Tus ojos sobre mi vida. Si pones tus ojos sobre mi vida. Si pones tus ojos sobre mi vida. Tan solo una cosa quiero pedirte. Si pones tus ojos sobre mi vida.